Burung kamenlun merupakan jenis burung selam yang hidup di danau-danau belahan bumi utara. Selain suaranya yang khas, burung ini juga dikenal jago menyelam. Bahkan ia sudah bisa menyelam sejak usianya 2 hari. Di antara suara-suara yang banyak terdengar di alam liar, suara burung satu ini mungkin salah satu yang paling ikonis. Lolongannya yang merdu dan pilu sering terdengar menggema di danau-danau saat malam hari. Bahkan suaranya menjadi simbol alam liar. Ini adalah burung kamenlun. Kamenlun merupakan burung selam berukuran besar yang mendiami danau-danau tundra belahan bumi utara. Tubuhnya berwarna dominan hitam dengan mata merah dan paruh panjang mirip belati. Dengan berat badan mencapai 8 kg, burung ini paling sering ditemukan di air daripada di darat atau di udara. Sebagai burung penyelam, kamenlun mencari makan dengan cara menyelam untuk berburu ikan. Burung lun bisa menyelam sedalam 4 hingga 10 meter, tetapi rekor mencatat penyelaman sedalam 60 meter pernah dilakukan oleh burung ini. Burung kamenlun mempunyai sepasang kaki yang terletak jauh di belakang tubuh untuk mendorong tubuh saat menyelam. Kakinya yang berselaput juga membantu mendayung untuk mengejar mangsa dengan cepat di dalam air. Meskipun burung kamenlun jago di dalam air, namun sangat ikut jika berada di daratan. Untuk berjalan, burung ini meluncur dengan perutnya sambil mendorong tubuhnya ke depan dengan kakinya. Bahkan saat mendarat di air usai terbang, burung kamenlun menggunakan perut untuk memperlambat lajunya, bukan mengerem dengan kaki karena letak kakinya terlalu jauh di belakang. Otot panggulnya berkembang sedemikian rupa untuk membantunya berenang dan menyelam ketimbang untuk berjalan. Tidak seperti kebanyakan burung yang mempunyai tulang berongga, burung kamenlun mempunyai tulang yang padat dan kokoh. Hal ini membuat daya apungnya berkurang drastis. Selain itu, kamenlun juga bisa menghembuskan udara dari paru-parunya serta meratakan bulunya rapat-rapat untuk mengeluarkan udara dari sela-sela bulu. Begitu di dalam air, jantung burung ini juga akan melambat untuk menghemat oksigen dalam tubuh. Semua adaptasi ini mendukung kemampuan menyelam burung kamenlun. Ternyata tidak hanya sekedar di dalam air, burung kamenlun juga bisa melesat cepat di udara. Kamenlun bisa mencapai kecepatan terbang sampai sejauh 110 km per jam, namun tubuhnya yang relatif berat akan membuat kamenlun perlu mencari landasan pacu panjang layaknya pesawat agar bisa mengudara. Burung kamenlun perlu lintasan sepanjang puluhan sampai ratusan meter untuk bisa terbang. Ia akan berlari di atas permukaan air sambil mengepakkan sayap kuat-kuat demi mendapatkan kecepatan yang cukup untuk lepas landas. Dikarenakan kebutuhan spesifik untuk terbang, kamenlun hanya bisa terdampar kalau berada di danau atau kolam yang kecil. Burung kamenlun berkomunikasi dengan melalui suara. Burung ini mempunyai berbagai macam suara. Ada suara mirip tawa yang digunakan untuk menandakan bahaya. Lalu ada panggilan panjang yang dikeluarkan jantan untuk menetapkan wilayah kekuasaan. Dan terakhir ada suara panjang mirip lolongan yang digunakan antara sepasang kamenlun dan antara induk dan anak-anaknya. Kamenlun biasanya bersarang di dekat air supaya bisa langsung kabur kalau ada predator. Burung lun betina menghasilkan 2 hingga 3 butir telur tiap musim kawin. Untuk kamenlun memberi makan anaknya makanan utuh setiap jam sejak menetas
sampai usianya 3 bulan. Menariknya, sekeluarga burung kamelun bisa menghabiskan begitu banyak ikan. Diperkirakan induk kamelun dan 2 anaknya bisa menghasilkan sampai setengah ton ikan dalam waktu 15 minggu saja. Burung loon memiliki peran penting dalam ekosistem. Mereka berfungsi sebagai penyerbuk dan penyebar benih, membantu tumbuhan hidup di tempat baru, dan menjaga keanekaragaman hayati. Burung ini juga mengendalikan hama dengan memangsa serangga dan tikus, serta mengatur keseimbangan rantai makanan. Burung loon adalah ahli di dalam air. Tidak seperti kebanyakan burung, mereka memiliki tulang yang padat sehingga daya apungnya lebih rendah, dan mereka menghemat oksigen di bawah air dengan memperlambat detak jantung mereka. Burung loon sangat cocok untuk manuver bawah laut mereka dalam menangkap ikan. Tidak seperti kebanyakan burung, burung loon memiliki tulang yang padat sehingga daya apungnya lebih rendah dan lebih baik dalam penyelaman. Mereka dapat dengan cepat mengeluarkan udara dari paru-parunya dan meratakan bulunya untuk mengeluarkan udara di dalam bulunya, sehingga mereka dapat menyelam dengan cepat dan berenang cepat di bawah air. Sepanjang tahun, burung-burung ini terutama memakan ikan dan invertebrata air seperti serangga dan moluska yang mereka telan utuh saat berada di bawah air. Meskipun burung loon sangat lincah di air, mereka bergerak dengan canggung di darat. Burung loon dewasa jarang menjadi mangsa spesies lain kecuali mungkin pirang-pirang laut dan burung pemangsa besar seperti elang botak dan elang ikan. Burung loon memiliki peran penting dalam ekosistem kita. Mereka berfungsi sebagai penyerbuk dan penyebar benih, membantu tumbuhan hidup di tempat baru dan menjaga keanekaragaman hayati. Burung loon juga mengendalikan hama dengan memangsa serangga dan tikus, serta mengatur keseimbangan rantai makanan. Burung loon merupakan anggota penting dari banyak ekosistem. Mereka adalah bagian integral dari rantai makanan dan jaring makanan. Dalam ekosistem hutan misalnya, beberapa burung mengambil makanan terutama dari tanaman, dan lainnya terutama memakan hewan kecil seperti serangga dan cacing tanah. Burung loon Pasifik dianggap sebagai burung loon yang paling banyak ditemukan di Amerika Utara. Beratnya antara 2,2 dan 5,5 pon dan memiliki rentang sayap hingga 4,2 kaki. Burung loon Pasifik menghasilkan sebagian besar waktunya di perairan terbuka samudera, kecuali selama musim kawin 3 bulan yang dihabiskan di danau air tawar di Kanada Utara, Alaska, dan Siberia. Mereka mencari makan dengan mencelupkan kepala di bawah air lalu menyelam, didorong oleh kaki mereka ketika melihat mangsa. Sepanjang tahun, burung-burung ini terutama memakan ikan dan invertebrata air seperti serangga dan moluska yang mereka telan utuh saat berada di bawah air. Meskipun burung loon sangat lincah di air, mereka bergerak dengan canggung di darat. Bahkan mereka hanya bisa lepas landas dari air. Mereka membutuhkan bentangan air sepanjang 100 hingga 165 kaki untuk dapat terbang, mengepakkan sayap mereka di sepanjang permukaan hingga akhirnya lepas landas. Burung loon Pasifik berkembang biak di danau tundra di Kanada Utara, Alaska, dan Siberia, dan mereka cenderung lebih menyukai danau air tawar yang dalam tanpa banyak vegetasi terendam, terutama yang memiliki pulau-pulau kecil yang dapat mereka gunakan untuk bersarang. Di bagian selatan, wilayah sabana burung loon muda berkembang biak pada bulan Maret. Di bagian utara wilayah sebarannya, waktu berkembang biak tergantung pada datangnya musim semi. Pasangan burung loon menjalin ikatan satu sama lain dengan melakukan pertunjukan pacaran yang melibatkan gerakan menyelaman dan kepala secara bersamaan. Pasangan burung loon yang sama akan kembali ke tempat berkembang biak yang sama untuk kawin satu sama lain tahun demi tahun.
Baik jantan maupun betina dalam pasangan tersebut membantu membangun sarang yang hanya berupa cekungan di tanah atau tumpukan vegetasi. Mereka membangun sarang di dekat kolam tempat berkembang biak mereka, sehingga mereka dapat dengan mudah melarikan diri ke tempat aman di air jika terancam. Induk betina bertelur 1 hingga 2 butir dan kemudian induk bergantian. Kedua induk bergantian mengerami telur hingga menetas. Anak-anak burung meninggalkan sarang 1 hingga 2 hari setelah menetas dan mampu berenang segala, tetapi belum bisa terbang hingga berusia sekitar 50 hingga 50 hari. Induk mencari makan di kolam perkembangbiakan air tawar dan di laut terdekat. Kedua induk memberi makan anak-anaknya hingga mereka cukup besar untuk mencari makan sendiri dan menyebar ke daerah baru sekitar usia 57 hingga 64 hari. Selama migrasi, burung lun berpindah dari habitat perkembangbiakan air tawar ke habitat laut pesisir. Migrasi biasanya terjadi pada siang hari dan dalam kelompok kecil. Burung lun tidak berhenti di darat untuk beristirahat selama migrasi, melainkan beristirahat di perairan laut lepas. Habitat laut yang dipilih sebagai tempat persinggahan selama migrasi cenderung memiliki konsentrasi organisme kecil yang disebut dengan zooplankton yang tinggi. Zooplankton ini menarik mangsa yang lebih besar seperti ikan yang akan dimakan oleh burung lun. Burung lun Pasifik menghabiskan musim dingin mereka di perairan pesisir lepas pantai Pasifik Amerika Utara hingga ke selatan Baja California atau di pesisir Pasifik Asia hingga ke selatan Tiongkok bagian timur. Selama waktu ini mereka sepenuhnya bergantung pada laut untuk makanan. Burung lun Pasifik lebih sosial daripada spesies lun lainnya yang telah diamati mencari makanan secara kooperatif dengan burung lun Arktik. Perilaku mencari makan secara kooperatif mereka bahkan menjadi dasar metode penangkapan ikan tradisional Jepang yang disebut dengan penangkapan ikan dengan burung lun. Para nelayan mengamati burung lun berburu ikan secara kooperatif dengan berenang di bawah air dan di sekitar gerombolan ikan sandlage, yaitu ikan kecil. Ikan-ikan tersebut terpaksa muncul ke permukaan dalam kelompok yang rapat sehingga mudah ditangkap. Dan para nelayan akan menargetkan spesies ikan yang lebih besar yang juga akan datang untuk memakan gerombolan ikan sandlage tersebut. Dengan metode ini, para nelayan dapat memperoleh seluruh penghasilan tahunan mereka hanya dalam 2 bulan. Burung lun Pasifik sangat banyak, tetapi banyak populasinya menghadapi tantangan dari manusia. Salah satu ancaman bagi populasi burung lun Pasifik adalah mekarnya alga berbahaya yang dapat terjadi di lautan atau perairan tawar. Mekarnya alga terjadi ketika alga tumbuh di luar kendali. Beberapa fenomena pertumbuhan alga menghasilkan bahan kimia beracun yang dapat membunuh burung dan satwa liar lainnya. Dan pada tahun 2007, pertumbuhan alga membunuh lebih dari 1.000 burung laut di lepas pantai Pasifik Barat Laut, termasuk burung penyelam Pasifik yang bermigrasi. Pertumbuhan alga disebabkan oleh kenaikan suhu laut akibat perubahan iklim, serta oleh pupuk yang digunakan di pertanian yang masuk ke lautan dan perairan.